Asini roha madihamu doh dami na siyan Tuhan dewata amata doh siyan anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan. Amin. Shalom mamanginang salam parhorasan saya didongani asini rohani Tuhan ta mahamu sehat mamanginang tarapular sak ni roha malu makawarsa hiton di parrohai hamu namarlas ni roha amanami nanami nong madu anong sudah gogong Tuhan ta namarorok daging nang tote muna. Amanginang hatan itu hatta pesalme 14 ayat dulu. Hape tung saluhuk do nasida sumurut tung sange do nasida marroha mago. Dangadong si bahen na denggan nanggo sahalak. Mereka semua telah menyeleweng. Semuanya telah bejat, tidak ada yang berbuat baik seorang pun tidak. Demikian firman Tuhan, Bapak Saudara-saudara, alu-alu ni si David mengersak kontroha mago di manusia. Nah, kalau kita baca mulai dari ayat 1 amanginang, kenapa Daud berseru kepada Tuhan seperti ini? Di sini dikatakan ninna naotoi di bagian rohana dang adong debata. Jala sogir donasida marpangalaho dang adong sibahen nadinggan. Orang bodoh berkata bahwa tidak ada Allah. Nah, amanginang, janganlah kita seperti ini ate amanginang ate. Unang mamadabu hita tu pangalaho na songonon dang adong debata. Hanya orang yang tidak percaya kepada Allah, kepada Yesuslah yang mau berkata, Allah itu tidak ada. Allah itu mati katanya. Itu adalah seruan orang-orang bodoh sebagaimana dinyatakan oleh nyanyian Daud di teks ini. Nah, itu yang pertama manginang. Tuhan kita itu adalah Tuhan yang hidup, yang maha kuasa, dan yang mampu berkuasa untuk menyediakan segala sesuatu yang kita butuhkan, menjawab doa-doamu dan lain sebagainya. Apapun yang terjadi dalam hidupmu, manginang. Seberat apapun pergumulanmu saat ini, jangan sampai engkau berkata Tuhan itu tidak adil, Tuhan itu tidak ada, Tuhan itu mati dan lain sebagainya. Tuhan kita itu Tuhan yang hidup. Dia selalu mengasihimu, Dia selalu menyertaimu, selalu ada di sisimu. Nah, itu yang pertama, manginang ya. Yang kedua, Bapak Saudara-saudara, hape tung saluhu do nasida sumurut tung sange do nasida marroha mago dangadok sibahen na denggan nanggo sahalak. Begitu menyedihkan situasi seperti ini hati amanginang ade. Nanggo sahalak dangadong besibahen na denggan. Amanginang ngapengir husong nate. Ini kasus luar biasa nama guarnyo namanginang. Atong ahado na nang hanguluhonot tasiro namanginang. Ya, nanggo palahoy nanggo palaho amang sibahen na dinggas sa dari onate. Tuksongod dia pe perngulommu parir ni si taonommu. Tunggu ilu-ilu pe na yang rupani. Tungadong pe masalah di tonga ni keluarga. Unang ma amanginang gabe so taulaho nakana dinggat di perngulot. Tada amanginang da. Porsche hita tu di bata. Unang songon sinak kiniak kahalak na otoy hita te. Paling tidak. Amanginang paling tidak. Hita sibahin na dinggan. Sibah siulaho nakana dinggas sa darion. Tayong do deh amanginang kisah Lot, ya, Sodom dan Gomora. Ketika Musa berkata, kalau ada sekian banyak yang berkenan di hadapanmu, apakah engkau akan menghancurkan itu? Tidak. Demikian firman Tuhan. Nah, amanginang, di dia pehosa dari mangulau-ulaumu, di kantor, di rumah, di pasar, di ladang, sibahen nakana dinggam mahita saluhuna asa marsangap tuhata. Di pasu-pasu tuhata mawanginang mertua doa kana tu mangihon hata di bata. Jala na piopsa. Amin.